Oke, sekarang kita review nih remote AC universal. Cara settingnya gimana? Berarti ini jangan hilang ya. Kertas ini jangan hilang. Kalau teman-teman miliki ini jangan hilang. Caranya, nah disinilah fungsinya tombol set. Jadi untuk mengeset, misalnya nih nanti akan kita setting untuk sharp misalnya. Sharp berarti kita tekan lama setnya ini sampai tombol ini, sampai angka ini berkedip ya. Angka di layar kanan bawah ini berkedip. Kita tekan set. Oke. Nah, udah berkedip, mungkin kisaran berapa? 10 detik ya. Kemudian kita tekan tombol panah atas. Kita tekan, waduh, nah, seperti ini ya, sampai 720 tadi ya, 720, karena aja lama, sampai 739 ya, 720. Nah, seperti ini. Kalau kebanyakan bisa dimundurkan, nggak perlu sampai lanjut terus. Oke, 720 bisa, 721 bisa, terserah. Nanti disesuaikan dengan AC-nya. Kalau sudah, tekan tombol OK ya, kanan bawah. Nah, dia akan berhenti berkedip. Ini sudah setting untuk AC shop. Tapi nanti angkanya bisa bervariasi ya. Yang jelas rentangnya antara 720 sampai 739. Nanti kalau misalnya sudah terhubung dengan unit AC-nya, pasti akan berbunyi tuh. Unit AC-nya yang berbunyi ya. Kalau remote-nya ini sih nggak akan bunyi dia, karena nggak ada speakernya. Oke, sekarang kita coba, eh saya rubah dulu ini, kalau enggak saya reset aja deh. Saya copot ini. Kita coba hubungkan remote AC ini ke unit AC sub yang saya miliki dengan pengaturan tombol shortcutnya ya, yang ada seperti ada di kotak. Oh, masih tersimpan dia. Saya tekan lama. Nah, oke, saya acak aja dulu. Saya kembalikan ke berapa ya? 000. Saya sempat baca petunjuknya sih untuk mereset itu pakai dicopot dulu baterainya selama 35 menit kalau nggak salah. Oke, nggak apa-apa. Ini kalau angkanya sudah seperti ini berarti sudah tidak terhubung ke sharp ya. Nanti kita akan tes apakah bisa kalau kita tekan tombol ini, tombol apa nih, panah bawah, ini akan langsung otomatis terhubung ke unit AC sharp. Oke, oke, ini unit AC sharp yang ada di kamar anak saya ya. Seperti ini. Oke, ini